O le faafetai ma le viiga i le Atua e le faaitiitia i lenei foi tauafiafi manuia, ina ua toe laulufesilafai ma oe le atunuu pele, a o alo lau faasauga i lenei afiafi. Malo le folaulagi ma, malo le pale, malo foi le sui feau ma galuega, tiute ma faiva na alo ta i ai lo outou paia ma lo outou mamalu, aemaise o lenei vaiaso atoa, seatini tauao mai i le faaiuga o lenei vaiaso. O le faaopoopoga o le tatou polokalama o le Soa Pule, e pei ona lausilafia ai, ia manatu lava Samoa i lau tapuaiga, o lea e tapena mai le finagalo o le Afioga i le Taitaifono, ia atonu o le a faailo ma faalupe ou paia ma ou mamalu, ae tau ia ina faatalofa atu ma ofo-alofa atu i lau maimoaga faafogafoga i lenei afiafi. Faafetai tele a tatou paaga lagolago, lagolagoina le auina atu o lenei polokalama i totonu o maota ma laoa. Ia ae sili foi le agaga faafetai ia ona o le aufaigaluega ia ma le latou faanonogamanu o lo o ae i manuia faiva o le atunuu. O lea matou te faatasi nei ia ma le sui o le tatou Samoa USA Supporters ia po o le SUS, ia faapea foi le Samoa ua tasi, lea o lo o lagolagoina le auina atu o le tatou polokalama i Amerika nei. Ia, a atonu o le tatou te mafuta mai lau Afioga i le Minisita po o lau Afioga i le Taitaifono, ia ma nisi o auaunaga o lo o lagolagoina le polokalama mai Samoa. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono, manaia lau faasolo, o vaai atu e faafouina lou malosi i taimi uma. Tau mai, malo le lage mama ma le soifua laulelei. Ia, i le agaga faaaloalo e faatalofa atu i le maimoaga a Samoa i lenei foi itula o le afiafi. Ta auai faatasi le faafetai i le Atua Tapuala, ona ua tatou aulia ma le manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. Fitaituga ai i le amataga o lenei vaiaso, lea ua tatou taunuu mai foi i le aso mulimuli faigaluega. A o lo o tumau le aoina o le masina, ia ma tumatie pea le alofa o le Atua i si o tatou atunuu. Faatalofa atu ai maimoa mai e Samoa i lenei itula o le afiafi i Samoa nei ma atunuu mamao, ia aemaise foi aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame le Soa le Pule. Faatalofa atu foi i tatou paaga masani. Ia, aemaise le tapuaiga mau o lo o tapuaia lou alofaiva Tapuala, se amuia oe. Tepa i ula, ua tago i ula, ua fusifusi a manuula. Ia, na o momoo atu o faamoetauloa ma asiasiga. Ia, ui o lea, ia, e le uma le faiaso o le Alii. Ae faafetai i le Atua ua tatou feiloai i lenei afiafi manuia. Malo le soifua. Malo, malo le tauatai, malo foi fai o le faiva. Pei matau atu sa e auai i se faamoemoe o le Malo, ia, po o le a foi sena tulaga manaia foi e amata ai le ta faasoa. Aua lea e matau atu aua ua ou masani i ina i le tatou atunuu. E laei loa lau faasolo, ia, lona uiga e i ai se faamoemoega sa afio i ai lau Afioga. Ia, aua o lea ua matau mai le atunuu, ia, i le ta polokalama o lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Taitaifono. Ia, faafetai. O le faasolo lenei na tuuina mai i le Maota Faletalimalo o le Afioga ia Sua Nanai Tanielu. Ia, o le Traditional Resort, o le afiafi nei o lo o fai ai le talimalo a le tatou Matagaluega Faatoaga ma Faiga Faiva i le faigamalaga mai le Malo o Saina i le itumalo Huanan. O le itumalo lea o lo o faipaaga ma le tatou Matagaluega e ala i le polokalame foi lea o le SACEP. Ia. Nei le SACEP lea ua leva o lea ua savali nei le 5 ona faavae, 5 ona faalau. O le tausaga la lenei, e alu ai le faalau lona 6. Manaia. O lea la ua omai le aumalaga aloaia lenei e toaono, e talanoa aloaia po o a nisi fuafuaga alualumamao a le tatou faigamalo ma le tatou Matagaluega e fua agai i ai le tapenaga o le isi fesoasoani tele lea ua tapena mo lenei foi tausaga. Ia, ma o lea la sa fai ai le tatou tali faaaloalo i le faigaaiga, ia, o la e i ai uma le aufaigamalaga, le Ambassador o le Malo o Saina, ia aemaise foi ia le tatou Minisita Lagolago ma le paia o le Matagaluega. O le auga o le faamoemoe lenei Tapuala, e toe fuafua mamao ai le laasaga o isi atinae taua mo le tatou atunuu. Sa faatalanoaina tele ai le mataupu lenei o le le lava o tatou tagata faigaluega. Malie. Sa faatalanoaina ai le mataupu lenei o aafiaga o suiga tetele o le tau. Ia. Sa faatalanoa ai le tulaga tele lenei ua aafia ai tatou i tulaga tau faigafaiva, ia ma tulaga o faafailelega figota ma faafailelega i'a. Ia, o lea la ua omai ma feiloai i le aso, sa feiloai foi analeila ma le Matagaluega o le Va i Fafo, ma sa ave foi i ai ia tulaga o finagalo o le Va i Fafo. A o le auliauli nei i le ta o le itula e 4, e na momoli i ai manaoga tupito o le taimi lenei e le tatou Matagaluega. Muamua, Malie. ua tatou lilifa i le mea lava lea ou te pesepese ai, ua leai ni tagata faigaluega, o lona uiga ua tatau ona tatou faaaogaina tele masini. Ei. Auala galue mo le aufaifaatoaga, ia o tulaga o le faamamaina, faalafu lemuina, tulaga o le palauina, ia tulaga o ala vai, tulaga o ala eletise, ia ma mea uma faapena. Manaia. Ia, atoa ai ma le faalauteleina o nisi o talanoaga o lea ua maea ona fai i tulaga e lilifa agai i vaafagota lapopoa ia i luga o le uafu i Matautu. Ae silafia ua matuai le ofi lava le uafu lea. Ei. E faaiu ua tele mai tatou meli. Ia. Ia, ua tele ma vaa lauoloa. Ia, a ua faatuputeleina le tulaga o vaafagota. O lea lava la Manaia. e tapenapena tulaga o le a le auala e foia ma lelei ai le tulaga o mea lava ia tau faigafaiva, o lea e faasolo nei tapenaga o isi sitepu gatu i taumafaiga mo le aufaigafaiva. Ia, a o le faamoemoe lava ia Tapuala i le tapenaga lea ua alu, ua amata ona tatou tilotilo po o le a le tatou tapenaga i le tatou taligamalo tele lea e faatali, le CHOGM. Malie. Aua foi ua tatau loa ona amata ona faataatitia polokalame a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva i le totoina o tatou fua o fualaaui, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, o mea aano, fagana uma o a tatou mea fafaga, ma mea lava o lea tatou te maua ai taumafa. Aua o lenei 3 4 afe lea la aumai le CHOGM, e le faapea e omai nofonofo. Mo. Mai taumamafa. Tatou niu, tatou faipula, tatou esi, tatou mea aano. Ia, o tulaga o mea taumafa Samoa. Ua tapena la le Matagaluega i tulaga uma nei, ma e faafofoga mai foi lenei avanoa i le tatou aufaifaatoaga uma a le tatou atunuu, le aufaifaiva. Ia, tatou lea ua amata ona tapena. Ei. E le toe i ai se isi taimi i tua atu e tatau ona uma anu le 12 masina lea la tatou i ai i le talitaliga o le fono lenei. Ua lava tapena Samoa. Manaia. Mea uma lava, i so o se mea e tali ai le sua a tatou Malo. Ia, ma o le fuafuaga alualu mamao lena, ma e avatu ai lava le faamalosiau i le tatou Matagaluega, aemaise foi tulaga o le aufaifaatoaga, o le aufaifaiva, o le aufailafumanu, ia, tatou tapena, ona e tele foi lenei taligamalo, e le laitiiti le taligamalo a si o tatou atunuu. Ia, ae sosolo atu ai tafatafa ma le tatou uluai seleselega. Manaia. Aua foi o mai Malo. nei maimoa i mea nei. Sosolo atu ai ma le tele o taumafa ma le lava o le sapalai ma mea faapena. Ia, o le tulaga la lena o lea nei faatalatalanoaga i le afiafi nei. Lea la sa matou o i ai i le faletalimalo lea o le afioga foi ia Sua, ia, paia foi ia Tuisavailuu, malu ia Sua ma Faumuina, ia, Gagaifo le Vao, ia, ma lea foi tamalii o le atunuu e lava lana tautua i tulaga tau tagata tafafao maimoa mai fafo ma lana faletalimalo International Resort. Ia lea la ua ou faamalulu ai, sisiva atu ma le ausiva i. Se ua alu leaga o la foi e faatali mai le isi foi polokalame taua o le afiafi. Ia lea la faatoa ou sau ai nei. Tai. Lea la momoli mai ai le ula lea Tapuala e sui le lau tagitagi i lanu meamata. Ah. E. O le agaga lena o le afiafi ona o le talimalo o le tatou atunuu. Alo, faafetai. Taliga Fialogo, saunoaga ma le tanoa i lau afioga, tala lelei aua le tapuaiga a le atunuu, ia ma o lea lava e matauina, ia e le o moemoenoa le tofa, saili lava faamanuiaga, ia aua Samoa ma lona atinaeina, aemaise lava, ia o le faamoemoe tele o le Malo o lo o tapena. O au ua ou faateia i lou faalogologo atu i le faatalanoaga a le Taitai o le Itu Agai, a ia tolaulau mai ai ripoti o oloa i le maketi. O le mea ua tuufesili lou mafaufau, pe sa tupu muamua i le aumai foi lea, o se mea lelei le aumai i luma o le atunuu, ae o le mea ua te i ai lou vaai, o lea ua ia tolaulau maia. Po o le mea o sao ia faamaumauga e ave i le toeaina, po o le mea na faafefea ona oo i ai. Se aumai pea se tofa i lau Afioga i tau o oloa i le maketi, aemaise lava i lau Matagaluega. Ia, ou te le maua po o le a tonu le uiga o le faasalalauga. Io. Ou te iloa e le o se faasalalauga foi e masani ai. Ioe. Ia. Ia, a e vaai foi i le tulaga o lea lava e faamalamalama atu lava i aso uma ma taimi uma. O le tau o le soifuaga Tapuala, e le mafai ona tatou toe taofia. Malie lava. Ma e le mafai foi ona tatou faia se isi auala e toe suia ai le mea o lea e tupu leaga e le na o tatou. O le lalolagi atoa, ia, o lea e aafia i le tulaga lea e i ai nei i le tele o luitau ma le tele o suiga tetele o lea e agai mai. Ae silasila nei i le faafitauli pito i sili na tele lea i le taimi nei i le atunuu. Ua matuai leai lava ni tagata faigaluega mo le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Malie. O tatou galuega sa faigofie ma toatele lima e amo faatino, ia o paga lea, ua eseese mamao lava ma le taimi lenei i le mea lea ua tatou i ai. Mo. Ova atu ma le 10,000+ tagata faigaluega ia ua o i fafo. O nai tagata la lea e faatinoa galuega Tapuala, ua matua mamafa le avega. Ia. Ma faasolo ai le faatinoga i le tulaga lautele, ua faaopoopoina mea o lo o faatino. Ia, ou te le maua la po o le a le uiga o le tuuaiga o lena ua aumai. Ia, a o le uluai taimi lenei o lea ua e silasila Tapuala, o lea faatoa oo se siitaga faapea mo oloa a le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva foi. Malie lava. A tuu a le fesao, e le o toe faigofie foi le matafaioi ma le galuega a le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. E le o toe faigofie. Malie. O le latou seleselega lea. A foi la lena. Ioe, e seiloga lava, tulou lava Samoa ma lau faafofoga, seiloga lava o le tagata e leai sona manatu alofa i le galuega o la e faatino e le tagata faifaatoaga ma le tagata faifaiva, ona tomumu lea ma faitio lea ma faaleaga lea. I le tau o fua o faaeleeleaga. Leaga foi na te le lagona e ia le tiga o le mea lea e oo i ai i le taimi lenei le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. Malie. Ia, o le fesili lona lua, sa masani ai? Ia, moe Sa lava. masani ai ona tomumu faapea, ia pe tala ole faapea, ia pe tala leaga faapea i le tulaga ua i ai nei. Malilie, i le iuga o le aso, e pule lava le faifaatoaga ia i le tau o ana oloa. A le fia faataua, afio po o le a le isi mea e fai. Ioe. E fai O la foi, i ai le auala e fai. Ioe, e fai foi o le manao, a o le talimanao. Malie. Ia paleni lava mea uma, o nei tausaga uma na e te silasila Tapuala. Tasi se faulaiga a talo, $20. Ioe, le taimi lenei, o lea faatoa tau i ai nai seleselega mo le aufaifaatoaga, e oo foi i le tau o i'a. Ioe, ae faapena le soifuaga o lea tatou te i ai. Malie. Tia uma tau o mea faaaoga e le aufaifaiva. Na e te silafia. E alu faafefea le afi e fagota. Faafefea na alu le alia i tai e tuli atu Saili ma mai. alu e pulu ma alu e toso laina. E alu le vai. E faafefea na fai e le faifaatoaga sa toasefulu le aufaigaluega a ua toe toalua la e totoe. E faafefea na fai? E amo mai mea i Aleipata, e amo mai le maketi i Apia. E omai savavali mai ma amo mai. O itu ia e tatau ona malamalama. Ioe. Ae faigofie lava i le tagata ia e le o popole. Ia ma le tagata sa tele ina, tulou lava Tapuala, sa tele ina fafaga tele e le atunuu. Ioe. Sa tele ina maua fua ana taumafa ma o atu tagata e avatu i ai faaaloalo ma mea uma i so o se taimi. Lea la ua oo nei i le taimi ua matua leai lava se mea. Ia lea la ua tomumu. Ia. Ia, o le upu E sao. I la o ina le mafuaaga. Ia, o ina lea ua alai ai loa. La ua alu e tusitusi mai fuainumera o le kau o kapisi ma mea. Ia, o le toeaina e tu lava le kiliva i Aso Toonai uma. Ia, se faapena uma. Le la ua le se kiliva. Ia, e fue umu i ai, tulou lava. E fue suavai i ai le atunuu. E fai toanai i ai le atunuu. E tulaga aisa tele ai ku o lona maoka e lau i ai faaaloalo a le atunuu. E tumu foi I ona taimi, i lona taimi. A foi le uiga lena o lau tala. E tumu lona tofaga i faaaloaloga a le atunuu. Ia, lea la ua tu mai nei, o le a le mea Laauli a le Malietoa e fai i tau o oloa a le aufaifaatoaga? O ou alu atu tulou lava Samoa ma lau faafofoga. O ou alu atu faatonu, ia sii uma kou mea sa tai $2, sii $20. Tatou malilie tapuai. O le malie o lau faasoa lau Afioga i le Minisita. Ia aua e, afai ta te sa'i i le tau o le moa, ona e leai ni moa i Samoa foi lea, o le tele lava na avatu i fafo. Ae a ta sa'i ona o le tautalo, o le matua tele lava o le faaletonu. Aua foi e leai le eleele, pe a fua i ai i le mea lea e te saunoa ai lau Afioga. E gofie lava le tagata e ola i le maketi, tulou lava, o lea e pisa le mea lea. Ei. Ae leaga le mea manaia e ta loa le 8 i le taeao o le Aso Toonai ua faaee lau taavale na mai, tatou o e tapena mai le suavai. Toli mai se ulu, ta mai si au fai, oto mai luau, ia fai mai tau ma fafie, a. Lelei lava lea o se vevesi. Ia, malie. Ia, o le mea la lena na ua fai atu, talofa e. Ia, pe o na la ua na faia le galuega a si toeaina o Laulua, mai lata Laulua foi. Sa lipoti mai le maketi, a. Aua e pei o le mea lea ua tou vaai atu i ai. O au ua ou tei i lau Afioga. I. E po o le toeaina ua hire e le Matagaluega po o le a le mea lea ua tupu. Ia, ae o lea ua manino lou finagalo, ia, ona ua ese le taaga ma le tai lea ua oo i ai le mea. Ua le o toe tai loloto ua lea Tapuala. Ua i le aau. Ua le toe, ua le o toe taumafa se suavai leaga ua le o toe i ai ni fue suavai. Ei. Ua le o toe i ai foi ni tapena suavai. Ia lea la ua sa'i ai faapea ma laulau mai fua tulaga o mea uma. E le mafai ona tatou faasolomulia. A o le a le tali o le mea lea? Afio oe toto au talo ma lou maumaga. Ia, mafai, mafai le fesoasoani e ave i lima o le aufaifaatoaga. E tau i lalo le tau o latou meamata ma tulaga faapena. Ia. Aua a tele foi ma anoanoai meamata, fualaau faisua, fualaau taumafa mata ma fualaau aina i le maketi, ia ona omai foi lea i lalo o tau. E faapena le maketi. O le mea tonu lava lena e fetaui ai le formula foi lea o le faafetauaiga. A tele le sapalai ua sau i lalo le tau. A laitiiti le sapalai ua alu i luga le tau. E fetaui lelei le aufaifaatoaga, ae le fetaui le aufaioloa. Ia. E lalafi ai le isi, tulou lava, le isi aufaipisinisi le faamaoni. Oloa na faatau mai i oloa taugofie, a ua siitai i luga ona ua leai se, ua leai se price control board. Mea la lena e faamalulu atu ai Tapuala i le faafofoga a le atunuu. Ia, masalo ua sui atoa le ogalalolagi atoa o le tulaga ua oo i ai. Ia lea la ua oo i le maketi. Ei, sorry. Alofa ane. O le, o faalogologo atu i lona finagalo, me i tatau ona e toe foi e fai mea na ia aoao ai oe, tulou lava lau Afioga, faatonu ai oe i le faagaoioiga o le Matagaluega. Ia, se aumai pea sou finagalo po o ni mea lelei, ia, a o a foi ni mea o... Aua e pei o lena lea e aumai ai le finagalo o le Taitai mo le agai i luma o le Matagaluega. A o le a sau silasila, e agai i luma i sona finagalo na aumai i le lua taimi. Ia, Tapuala e tautala ma le faaaloalo, talofa e. Ia o ta upu masani ia, ia e a ia pe a malie ia oe le toeaina. Tuu maia le avanoa, ioe. Ou te talia uma tuualalo e sau le agaga mama, ia ma le agaga lelei, e maua ai le manuia o le atunuu. A o le faifai mai pea o le taufaaleaga ma le faaoloataua, ia, tuu ai i ina au tuualalo ia oe. e te le aoaia au, tasi lava le tagata ou te faalogo i ai o le Atua, ia ma le na ou ifo mai le olaga lenei. Ioe, ia, o le a faalogo i mea na o mea faaletonu lava le mea na ta vaai atu i ai. Ioe, lea na fai nei, fai nei le mau mea o fai nei, o le a le mea o le a pisa mai ai fua lenei taimi. Malo. Lia ia, taatia mai e taumafaiga a le Matagaluega, ioe, na pisa foi po o a nei uluai seleselega e fai, ia, po o a nei mea e fai, ia ma tele le upu ma le tala. Ia, a lea foi ua toe fai mai o te alu e aoao mea, o le a lana mea na aoao mai ai ia? Ioe, a ua alu loa i upu na aoao mai ai mea uma i le va o mea sa tutupu, ia, ta te musu e toe tua na mea. Ioe. A o le tulaga lava ia ma mea ua saunoa i ai, ia, silafia. Ioe, a faapea ni mea na na faia ma ni mea uma, o la e toe mafatia ai ia ia. Ioe, na e silafia. O fia le mau mea o lea e tau faasaosao atu nei i le Matagaluega. Masalo ana aoaoga na na fai i le sa Minisita muamua. Le la, le sa Lo soo. Sa ia au ina ua ou faamavae. Ia, o le tau na. Tai. Ua vaai atu ua amata ona agai le aufaifaatoaga e galulue faatasi ma le Matagaluega i mea o mailei foi lea mo mea i tuaolo, i tuamaota ma tualaoa o le atunuu. Se i e saunoa lau Afioga i se tala lata mai, ae pe ua oo atu foi se lipoti i lau Afioga. Ua ou vaavaai atu i video, e ese foi alii metotia ia ua faaaoga e le aufaifaatoaga ma le Matagaluega. Ia, e le o nofoai le Matagaluega Tapuala i le uunaia pea o le tapeina o le faafitauli o tatou mailei puaa. Ei. Ae tilotilo lelei atu i ata na na avatu, o le faauluuluga o le Matagaluega la ua alu e. Ei. Ioe, Savali ku valo. O i uta i le togavao se i mataitu e auala. Ia ma e le laitiiti le taumafaiga o lea e fai e oo mai le taimi lenei, ona o le faatupulaia pea o le faafitauli o le tele o mea fafaga ua faaleagaina. Malie. Ia, ae i ai lava le talitonuga Tapuala i le tulaga sao lava ia. O le puipuiga o le malutia ma le lelei o au mea toto, o oe lava. Ia, moi lava. E te le faalagolago i le Malo, e te faalagolago tele mai i le Matagaluega. Afai lava o au mea toto ma au mea totino, o oe, o oe e te agai e fai le tulaga o le puipuiga o au mea fafaga ma au mea toto ma mea uma faapena. Ioe, ae pei o le agaga lena o le Matagaluega. Ia la ua e silasila mai, ua matua alu lava le Pule Sili o le Matagaluega i uka i le kogavao e kukuli ma le au kukuli ia tatou i Savaii. Ioe, o le afioga foi ia Leota Pepe ia, ma le au tuli uma mai Gautavai ma Gataivai ma Sili. O le faamoemoe, e se i faapaoo mea ia o tulaga o le gapapa o le vaomatua ina ia sosola mamao nei. Ia. Maua foi le avanoa e faalalo ai, faalalo. O mo mea o ituaiga manu e le tatau ona toe soifua mai e faaleaga uma ai a tatou meatotino. Malie la. E pei o le agaga lena, ia, ua manatu ai e faatuputeleina pea le faatupulaia o le mailei puaa ma tuliga puaa, ia, ua amata ai foi ona faaaoga ma tatou laau malosi. Ina ia mafai, aua e pau na o le auala e vave ai, po o le a le mamao e mafai lava ona faatulaga atu. Ia, ma le faamoemoe ina ia maua le puipuiga, ae pei lava o le upu ma le tala lea e fai atu Tapuala. Ia, e te tua lava oe ia te oe. Aemaise le miliona lea ua alu atu. Ioe, le puipuiga, tau lava ona e puipui oe i au mea toto ma au mea fafaga, ina ia faaitiitia ai la le tulaga lea o le faaleagaina mai mea tuaolo. Malo faafetai. O le a se itu lelei aua ua maea ona ta talanoa uma foi na e fola manino i le atunuu le faamoemoe o le fale suesue lea ua see mai i tai i le mea sa i ai le medicine. A o le a se matau a lau Afioga i lona itu lelei, le aveese mai uta i le mea sa i ai i Nafanua, ae tutoatasi i tai i le nofoaga lea. O le a se silafia a lau Afioga ma se sailiiliga i ai a le Matagaluega? O le fale suesue o le tatou SROS, ua amata na siitia suesuega i isi suesuega e le i faia muamua. Ei. Ma ua uma na agai i tulaga tau laau ma manu. Ia. Ma tulaga o poloketi foi ia e aafia ai mea faalenatura. A lea la ua agai nei i tulaga o laau faasaina. Ea ma tulaga o fualaau faasaina. Ea ma tulaga o mea foi ia o suesuega e aafia ai ia toto o tagata. Ia, ia. Faafofoga le atunuu. I le va faafeagai ai la ma le Ofisa o Leoleo, ua amata loa ona tatou tilotilo i mea ia lea e sue atu ma maua i mo drugs. Ua tatau ai ona malupuipuia le mea fai ai. Ia, faamaumauga. Ioe, ia ma vavae ese mai loa e nai le o suesuega faasaienisi ia sa masani ai. Tatau loa ona aveese mai mai le fale lea sa masani na fai suesuega masani. Malie. O mea uma lava la tau fualaau faasaina ma mea faasaina i tulaga e aafia ai drugs i vaega eseese, o lea ua agai i ai le Matagaluega e faatulaga lona itutino e mafai ai ona faatulaga mea na i le tulaga aloaia ma le malupuipuia. Malie. Leaga a avatu e leoleo ni mataupu e suesue, e i ai le tulaga maaleale e toe osofai e se isi ma toe aveese mea ia o faamaumau. Mo. E gata foi lea e ono faaleagaina ni faamaumauga mo faamasinoga. E le gata foi lea e ono lamatia ai le soifua ma feulufai ai mea tau laau ma manu i mea o lea e aafia ai le tulaga o le tagata ola. Malie lava. Tulaga lava ia le suesuega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, sa tapena ai e le SROS le proposal. Soifua Maloloina e mafai, e mafai e le SROS na saili tatou tagata foi ia o le Koviti. Ia. E uta, e aunoa ma le toe ave i Niu Sila. Ia lea la na faatino. Ioe, na faatino lava le mea lea o le tatou test. Manatua foi le amataga o le Koviti. Ia, sa tau ave test i fafo e fai mai fafo. Ia, mo. O lea lava la ua tatou maua i le taimi nei, ua mafai ona fai i nei. Ia ma o vaega taua la ia, ia, na manatu ai le pulega a le SROS ma le Taitaifono i lena taimi, ua tau loa ona tumatila se isi mea ese, nofoaga ese. E mafai ona faatino mea ia. O le suega o le fale suetoto, o le tasi lena faalau ua mafai e le SROS ona agai i ai. E sue ai mo mea o tagata, tulou lava, faapea o le tagata ua maliu le iloa foliga, tulou lava, manuaga tuga ma mea. Ae sue ai la seula o le tino, DNA ma mea faapena. Ae maua ai la i. Manaia. E maua ai i le mea lea. Ina ia mafai ona maua sao po o ai le tagata lea. Ia oo foi i finauga faafaamasinoga, tulou lava foi aua e le se talaula po o se tala. Moi lava. E o suega o suli o aiga. O lea e vevela solo isi suli o matou, o suli moni o matou, o suli faavae. A tatou o loa e sue le DNA, ia na le toe pepelo loa lea o se isi. Ia, mo, maua loa i ina. Aua e matua leai lava ma se isi lava mea e alofaga i ai le tagata e. Manaia. E sue atu, e le o se tagata o se aiga, aua e le tutusa ia DNA. Ia, sa. E o mafaufauga na na faapena ai se i lena taimi le afioga foi ia Seuseu a o tauavea le Matagaluega. Ona o lona lagona na mafua ai ona talosaga loa i le Kapeneta e aumai le fale lea, ia se i faatino ai loa suesuega faasaienisi a ua loloto atu la. Manaia. E tau fualaau faasaina ia ma toto ma DNA o tagata. Malo faafetai. Malo lava le faamaite, malo foi le silasila mamao. Talosia outou faiva ina ia agalelei le Alii ma ia maua pea le tomai i le aufaigaluega. Ia aua o se lumanai manuia foi lea mo lo tatou atunuu, aua tasi ia tupe tele a le Malo e ono faaaluina mo atunuu i fafo pe afai e le mafai ona tatou faatino i o tatou lava laufanua. Ua maea atu la le vaega lea o le Matagaluega. Ae o le container lea e vevesi ai nei le atunuu. Ia, se i aumaia pea se finagalo o lau Afioga. Po o le mea o se container na aumai i nai vaa foi ia o lea e teu atu a latou i'a i le atunuu, ia po o le a tonu le mafuaaga, a o fea lea ua fai agai ai lenei mataupu lau Afioga? Ia, o le mataupu e le toe natia, o lea ua i luga o upega o faamatalaga. Malie. Ua maea foi la ua i aao o leoleo. E faamaonia o le aveeseina o nei i'a mai totonu o le container o le a tapena e ave mo fafo. E lua kamupani o lea i luga o le uafu, o le Huanan ma le Deep Sea, e lavevea uma le mea lea. Ma e le se mea fou. Mai le tatou faigamalo i totonu, ia o lea faatoa o mai sao nai tagata nei ma logo mai. Leva tele na tupu le mea lea ua savali i le 4 tausaga, 3 tausaga o tupu. Le gaoia o i'a. Ioe, e le laitiiti. Ia ma o le taimi muamua lava na oo mai ai le faamatalaga ia te au, ia ma fesootai sao loa ma le Minisita o le tatou uafu. Ia Olo, na ou logoa loa i ai le mataupu, ma o le aso lava lena, fai ai loa le faaiuga lea ua outou faafofoga mai, 16 tagata lea ua malolo. Ioe, e le lelei le mea. E le lelei. Malie lava. Leaga e tatou te faaeteete i le talaave o luga o uafu. Manatua foi o mea nei o media release i luga o uafu. Ia, mo. Ae alu atu ai ni faamatalaga faapea o ni mea o lo o misi i luga o se uafu faava o Malo. Tele ia o le aafiaga o tatou. Malie lava. Ae atonu o le mea lea ua tupu, e matua foia ai nisi mea tuga sa tou toe oo i ai. Malie lava. Ou te talitonu Tapuala o la ua i lima o leoleo le suesuega, ma e ua tatau ona fai ai se iuga i tagata nei. Pau lava le mea taua, o lea ua maua e le Minisita ma le Matagaluega. E i ai foi le au faatamala, o le au Matagaluega, leva ona logo i ai e tagata nei, ae le logoa le afioga i le alii Minisita. Ioe, o lea faatoa fai e Olo le faaiuga ina ua silafia e Olo le mataupu. Ae ana logo Olo, ua leva ona fai se fuafuaga, a ua le iloa e nai vaafagota nei le mea o le a sulu i ai. Sulu mai loa ia te au. Malie. Lena na ou valaau ai loa i le afioga i le Minisita se i silasila ane. Ia e valaau atu la le Minisita, faatoa tau mai e le aualii lea le mataupu i le Minisita, ia fai loa ma le faaiuga a le Minisita. O le a tatou te alu ai i le taimi lenei. Malie. Ia, o mea lava e tatau ona foia o le manumanuga, o nai investors ia i luga o le uafu. Moe, moe. Tatau ona vaai faalelei. Ia aemaise, ia, o le Matagaluega nei e vaaia nai tagata nei. O i'a e le faigofie, o le tapenaga o mea e ave i fafo e le faigofie. Ia, a o container, ua ready e ave i fafo. Ioe, ia e osofai lava ma toe faaletonu ai loa. Lea la ua i lima o leoleo, ma ou te talitonu e le tatau ona toe alo se faaiuga. E tatau loa ona faataunuu le mea e tatau ona faataunuu i ai. O le taua lau Afioga, o lea tonu lava ua agai i ai le saunoaga i le mea o lea e tau avatu ai foi se lagona. Ona o le tele o le tupe e ono maua e lo tatou atunuu i luga o le uafu, container e taunuu atu ma container e aveese mai, ae afai e faatamala faapea, ia o le a tele foi se tupe e le ono maua, aemaise le Matagaluega o Tiute. O itu uma lava lena, ae silasila nei i le taimi lenei i le uafu Tapuala, it's on construction and structure. Tele le galuega la e fai. La e tau faapipii le tatou faata foi lea le Sui Palemia. E tasi foi lena mea pueata tele lea e tau faapipii aua la mea ia. Ia, e faapena foi tulaga o le feomiai o pusa oloa. Ia ma mea uma lava, e le tatau, le tatau ona tupu se mea faapea. Ae ua tupu. O le uiga o se fagufagu ma se alert mo tatou. E tatau ona tatou tilotilo ma vaavaai lelei lava i le mea tatau ona fai e puipui ai le igoa tauleleia o le tatou uafu. Aemaise ai le puipuiga o meatotino, ia, ma oloa a le atunuu o lo o aumai mai fafo. Aua ou te iloa foi o le isi laasaga na e tatau ona i ai o le camera atoa loa. Ia aua e, ia atonu o la i ai, ia po o le mea foi na kape i lena taimi. Aua pau na o le tala na maua mai, e sue atu camera ua tape. Ia, ou te le iloa la po o ai o le a... Ia, malo. E lima o leoleo, ou te iloa la e mai. Aua e leai lava ma se isi e le maua se camera. Ia, moi lava. Ae o le a tatou tapuaia faiva o leoleo. Ia, talosia o latou galuega fai ma faatuatuaga o le atunuu, ia malu le atunuu i le latou foi pitolaau. I le faatalanoaga a le Taitai o le Itu Agai, ia, ma le tele o mataupu sa ia taua foi, o lea lava e aumai lona lagona i le vaalele. E faapea mai lana saunoaga, tele le tupe sa tatau ona maua e le atunuu, ua le maua ona ua leai se vaalele. I le ma lenei, le iloa po ua 2 i le 3 vaalele e maua, pe ana faapea e tefa le tauala i le faigamalo, ae aumai le vaalele. O le mea la lea ua fesili ai lou tagatanuu Samoa, po o le a faafefea ona tupu lea mea i nei tausaga e 2, pe a? Pe a faatusa le latou taimi. Ae se aumai pea se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono. Ia, ou te iloa Tapuala ua saunoa soo le Minisita o le Kamupani Vaalele ai a le atunuu. Ma ua manino foi le faafofoga a Samoa i le taumafaiga a le Minisita la e fai. Ioe, ua matua manino ma malamalama lelei. Ioe. Ia, ua matua manino foi ma malamalama le sa avea ma Minisita o Vaalele i le nofoaiga lenei. Malie. O ia la e mate militino i totonu o le Palemene. Ma tautino ai lava, e leai o lea e sao le tatou mea lea ua fai. O la faafefea na fai mai o lea ua toe amo e le Malo ova le 200 300 miliona. Ia. Ai talafu o le vaalele le tatou fuea nei. O fea la le mea e toe oso mai ai nā tala e faavalea ai le atunuu ma olegia ai Samoa faapenei ua fuavaa le mea. Soli. Se le mea lena tau o le faatautala. Mea lena tau o le faalele o upu ae le mafaufau lelei i le malapaga papala tulou Samoa lele tau fai atu nei. Ioe. E le le i mavae atu nei na tauave e le Malo isi aitalafu ia na alu atu e 60+ miliona. Manatu o Tuilaepa o le miliona se tupe laitiiti. O lona manatu pei o le taaloga i vai foi lea e pule lava ia i ana estimation ma ana fuataga e sao uma mea e fai mai ai. Se talofa Tapuala. Ia. E a pe a finagalo malie ia? Taatia le mataupu, o la e i ai le tofa ma le utaga loto a le Afioga i le Minisita o Vaalele e na te silafia ai le mea e tatau ona fai. Ua tau alu i ai lou mafaufau lau Afioga i le Taitaifono, ona o lana, ia ua o le tagata o le numera. A o lana saunoaga fai mai e ana faapea aumai se manu, a pei la e le make sense le tele o taimi sa i ai, a le matua fafausa le aitalafu. Ia, ua fia tausaga o taumafai si tatou kamupani. Ua fia. Tatou o muamua ma le Ansett Australia. Feololo. Tatou o muamua ma le Qantas. Feololo. Tatou mai ma le Virgin. Gau aano. Ave uma e le Virgin tupe ae tatou valiano. Ia. Ae sa feololo. Ia tatou mai loa i le tatou mea lea na taumafai nei. Ua a nei? O lona mafaufau lava lena lea e gau aano ai nei le vaalele. E mafaufau faapolokiki. E run faapolokiki. O le mafaufau lena o le polokiki. E run faapolokiki le vaalele. O ana estimation e fai ai ana upu sumalie i faafofoga mai le atunuu, o sao la. Ae a tuu i le mea sao tau le faafainumela ma le mea moni e tupu, e leai se mea. E la faafefea na oso se fuavaa, ia na, sole. A lea lava e fai pea, fai pea lona tauoleole, ia ma le fafau mai o upu e le moni ma e le tutupu na mea. Lea ua tatou vaai uma le mea ua oo i ai le kamupani, o lea e tau sue, e le mafai, se i vanaga ua sau Samoa ma se piliona. Faatau loa lea o ni vaalele e se fia. Aua ai lea o ni tatou vaalele se fa po o se lima, na fai ai lea o le mea lena la e manao, o ai e mo le mea lena? E a mo e ai? O ai lea moa nei aitalafu ia a le vaalele lea na na faia? E a mo e ai? O nā moa, o a mo e ia ma lona aiga? E leai. E faigofie la le faalele. Malie. E faigofie tele le tu ma tulai ana o au, ana, ana fai, ana a, ana. Ia a fai foi na fai nei o le a le mea lea i ai? Tulou lava, ua na o le tulou a Samoa, ua leai se mea. Telenoa, tulou Samoa. A lea lava e laulau mai pea, ana fai le mea lea, ana fai. E le raniga faapolokiki se kamupani vaalele. E le raniga faapolokiki foi ni tulaga o pisinisi a le atunuu. E faalavelave na o le toeaina e talanoa mai a ia o le polokiki. A tatou o loa i le upu sao ma le upu moni ma le mea e manuia ai le atunuu, tuu le aufai tofa la ua faia i le taimi lenei i le vaa. Saili latou mo le mea e toa i ai mea uma. A o mea nei e talanoa mai ai, se na o mea faafoliga lava. Tuu o lea e le i atoa se 3 tausaga o le taumafaiga a le atunuu. Tuu o la e faaaoga lelei le tofa ma le faautautaga e fai ai. Ua, tulou lava, ua le iloga se mea e pisa mai pea, pisa mai pea. A la ou te iloa, leaga o la e tau sau e toe, toe ufiufi lona luma. Lona mataga, lona fail i le kamupani vaalele. A tuufaavasega tupe nei ua toe totogi e le Malo lea ua ova atu ma le 200 i le 300 miliona, o ai? Tuilaepa ma le Faigamalo. A o le a le mea e pisa umi ai ma fai tala, ana o au ua malolo, aua le toe pisa. Ifo laia e malolo, aua le toe faia ni tala ma le tele ai o le faanunumi ma le le mautonu o lo tatou atunuu. Tuu pea le mataupu e fai le fuafuaga a le Komiti Faafoe ma latou ua faia le kamupani vaalele i le taimi lenei. E le o toe mamao, Tupuola. Pea na faatusatusa mai le lona taimi ua ova le 20 ma tupu Palemia, o a foliga o le kamupani vaalele? Foliga Samoa, o lea foliga i ai le kamupani vaalele a ua 20 la 30 tausaga o Palemia Tuilaepa. A foliga lea i ai nei, o lea e amo e tatou le gau. Ou te iloa na faapea e faatau e le toeaina se vaa atonu e iloa pe, a, e po o se mea faapena le iloa po o taoto sona finagalo faapena e, ae le talia e le faigamalo ae faatau e le toeaina se vaa e. E tafili saunoa lava leaga e le popole leaga e le ni ana tupe. O le afu o le atunuu, a gau a gau. Ioe, a foi o le upu lena la e sau i tua, e gau le Malo ae manuia tagata lautele. O le a lena ituaiga mea o le gau o le Malo ae manuia tagata lautele? A gau le Malo e gau tagata lautele. Malie. O ai e totogia le mea lea pe a gau? O ai e totogia? E totogi e Tuilaepa Sailele. E totogi e le atunuu. Totogi e Samoa. Ia o lea lava la e aumai pea, aumai pea ma momoli mai. Ana fai le mea ou te fai atu e fai, e faapenei ua faapea ona fai. O lea e tau fonofono atu le masaesae, tulou lava Samoa. Tau fonofono atu le matua pupu tetele o le upega lea le tau sui atu nei. Le mea faaletonu. Ioe. A lea Aumai lona finagalo i le, aumai le finagalo vaeatu le saunoaga i lau Afioga. Aumai le finagalo o le toeaina i le miliona, ma ia faapea mai e le, o se tala ole. A o lea ua i luga o le upega tafailagi le molimau a le toatele o itumalo, ua manuia ona o le miliona. E oo lava foi i le itu o lo o agaia le Malo. Pe ona o le le maua o lana miliona pe a, e le tafaia le finagalo o le Komiti ae ave le miliona a le toeaina se i faagaoioi. Ona le la sa valaau aloaia mai ai au e le si o matou nuu i Letogo. Ei. Ioe, e tatala aloaia ni poloketi se tolu. Na fau mai le miliona tālā a Vaimauga muamua. Ioe. Ia se tasi foi o sui o le Malo, afioga foi ia Sula Manaia. Ia, na sao loa le finagalo o Sula ma poto lana tofa. Ia, ua e vaai la i ai le mea lea ua tupu. E manuia loa. E tatala lana hall. Ioe. Tatala lana computer library. Ioe. Tatala ma le vaitaumafa fou mo le aoga. O fea Mai la le miliona. Mai le miliona. O fea la le mea lea e pisa mai pea ma faaleaga mai pea ma faifai mai pea. Ioe, e le mafai, tulou lava Tapuala i le taimi nei, e le mafai e se laau leaga ona fua se fua lelei. O le mea lena lea ua i ai. E le mafai ona tatou toe tilotilo i se laau faaletonu e na te toe fuaina ni fua lelei i le taimi na o le tau faaleaga lava le mea la e fai. Aua foi o nei tausaga uma o lona taimi ma lona nofoaiga e manao e uu mai le power. Taofi faapea, seiloga lava e faatonu le Minisita o Galuega e fai le auala o le itumalo, fai le auala o le itumalo, fai le atinae o faatoa fai. O le taimi lenei, ia ua e vaai i le alu lea alu ai tau fai tau fetuli uma. Ia, Ae moe le ave tagata le pule, ioe, ae ave le pule i alii ma faipule e fai ai le poloketi e mananao ai. Fai le hall. Ana le la, lea ou te talanoa atu ana le la le malama ana le la. Lave tolu la le togi. Ioe. Fai le hall. Sa leai se hall o le aoga. Fai le computer library. Sa leai se library. Fai le vai mama. Sa inu vai palapala le nuu. Taumafa. O fea la e fua i ai nei mea e saunoa soo ma saunoa soo, ia aemaise lava o lea e fua mai lava au. Aua o nei sa ou lalamua i le faalauiloaina o le poloketi. E le i talitonu Tapuala, na te le i talitonu o le taunuuga lea e taunuu i ai mafaufauga a le aufaitofa a le faigamalo o le FAST. Malie. Ioe, o ia ia, ia, na o le fia pule lava, ma le pulepule tutū. Seiloga e fai mai e fai faatoa fai, seiloga e malie faatoa fai. Ia ua nei la, ua ave le avanoa. Ave le avanoa e fai ai le tonu a le ona mea o ai, o le atunuu. Malie. Ave mea i lima o tagata e pulea le atunuu. O matou ia, na o ni tagata e omai e vaai mea ma faatonutonu, faasaosao ma faatino ma galulue. Faasoa. Tavini ma auauna a le atunuu. A o le a le mea lea sa na faiga i lenei fia tausaga? Ia, na o le faasiuaupule lava. Ia sosolo mai loa i tua ma upu le migao ma upu le mafaufau. Ia lea la e alu ai lava i le taimi lenei. O le a lava e gagana mai, ua na o ia lava ma le pule. Ia. E fai le aoaiga o au. Vaai, silasila, ua e vaai le aoaiga o le atinuu. Ua e vaai le faiga o le tamaitai Palemia. Ua mafaufau ifo lava ia, ua na o ia lava ma le poto. Ia poto, sale. Oi foi fai mea ia, e po o fea uma tupe o le sugami na sue atu nei. Ia. Ai tupe o le lakapiugi lele saili. Vaai le tupe o le misela lele tau fai atu. Vaai alo ma fanau na fano. O le poto lena lea tau te lai mai nei Tapuala. Silasila e leai se sene tasi. Se sene tasi o le fia miliona na aumai le misela. Na alu i alo ma fanau a le atunuu na maliliu. Leai se mea. Se mea. Na o tatou talofa e. Na tagi atu i ina lafo mai pusa meaai ma le tupe na tatou o tufa i aiga ia. O le mea e sau ma le loto fuatia ifo ma le mea ua maua. A o le Malo, e leai ma se mea. Se i saili po o fea i ai le forensics audit lea e alu i le taimi lenei. Ia le fai mai. Saunoa mai lava ma fai mai pea upu na, ia. Tapuala, e pei lava o le ta tala masani, ioe. O le poto, o le mea a le lalolagi, o mea e te aoao mai tusi ma mo textbook ma mea na. O le tomai ma le tofa, ia aemaise le tulaga o le mea a le Atua. Malie. Ma e tofu Malo faafetai. Atua ma le meaalofa na aumai ia tatou. Ma le tulaga lena, e ese lava le posi tusitusi ia. Ioe, o mea e o gata. A uma loa lau pepa o le textbook, uma. Ioe, a o le aoaoga ia ma le mea na tatou soifua mai, e eseese faleaoga, e eseese faleaoga Tapuala. E te iloa i ina loa lau tu, loa lau savali, loa lau tautala faaaloalo i le va ma tagata. Lea lava e ta te talanoa atu ai i le taimi lenei, ua lava ia, lava ia le le mafaufau ia ma upu soona fai ia Samoa ma le faamaualuga. Lea e fai. Malo, malo faafetai. Ia, ua faafofoga le atunuu ua tatau ona faamanino vala ia. A o lea la ua Aua pei sa ou popole foi lele ailoga o le ave o le miliona a si toeaina ua, ae atonu ai ana ave ua atiae foi, ae ui i lea, ia, ona e foe tusa foi lona. E te silafia lena foi mea na na faia i le mili, tulou lava le itumalo o Lepa ma ia, ma Aufaga ma Lepa. Ua soli le Tulafono o le faaaogaina o tupe ae soli faatulafono. Soli le Tulafono. Mai fea le pule? Pule Tuilaepa na, na faasoa ai le tupe le le i lalo o aiaiga o le faasoaga o tupe o le miliona. Ia. E na nofo ai ma tupu fale e 96,000 lea e fai atu nei. A foi la o lona mafaufau lena e leai se isi e tali ia te ia e pule ai. E lea la ua tatou oo nei la i ai, o le mafuaaga lena, ua uma ona ave le tusi a le Minisita ia Leota i le itumalo e sui le latou Taitaifono ma kilia le Komiti. Omai ni Komiti lelei e omai e alolofa i le itumalo ma faasolo. Ma e i ai foi isi itumalo o lea foi ua toe agai mai a latou itumalo. Toe agai mai lava i le faafitauli foi lea e tupu ia Faasaleleaga 5, o Lepa, ia ma le isi itumalo lea na oo atu ia te au i le vaiaso vaiaso lenei. Ioe, o lea la e faatalitali le Minisita se i oo mai. O le mea lava lea, e le faamaoni i le faiga o le poloketi. Ma le mafuaaga lena. O le ou faalogologo atu faapea sa sa fai ni au tufaga uilipaelo ia Faleata. Ia, o au lenei ua ou tei, ia aua e, ua masani foi ta alu atu i ina i le mea e te afio ai e ke i le ofisa lava ma. O le mea lea e tau tuli atu lau Afioga, ou te iloa foi e te ioe e le sao lea faaupuga. O le a le mea ua faatuai ai na fai la outou faaiuga i le Susuga a Tuilaepa ma lana taufaaleaga o lo o fai a outou afioga ma le Malo? E i ai se mea o taofia la outou tofa Ia. mai le fai o le faaiuga? Ua i luma o le Faamasinoga tulaga uma nei. Ei. Tapuala? Lea e te vaai mai o lea e loloma ia mataupu nei o taufaaleaga. Malie. Ia, o lo o talia iuga o Faamasinoga. Ei. E foi talia le iuga o le Faamasinoga tele lava i le faaleagaga o Olo i le taavale foi lea e pisa ai. Ia, ia, moi Le lava. aso lea faatali. Ei. Lea foi faaali le tele o ana upu mamafa na lafo ma le faaleagaga o Olo. Ia. Lea foi Mo. faatali. Ioe, e le o, e le o malolo i le taumafai ia se i fua ia se tapu. Ei. Ia ua vaai atu nei ua tatou ua matua alu faasao ea. Talofa e. Ia, ia. Ua alu lou le magā, tulou lava le faafofoga mai a le atunuu. A o le itu maaleale la, ia pisa mai loa ma le aulagolago. Ia. Ia. Vevesi loa ma le atunuu. A foi la lea, o ai la lea faatupua nei le vevesi i le atunuu? E. A faapea o lea e saunoa mai Tuilaepa ia te au, lea ou te tali. Ia la e usu, lea e tali au, ina ia manino ma malamalama le atunuu. A o le aia fua lea o moo i liu o vaa, ia, o le a ou faatalitali atu lava i inei Samoa. Na o le malemo lava o le moo i le liu o le vaa. O le a... Alo, alo, faafetai. E to, e, aua ne i galo ia i latou lea tau faaleaga. E le nofo pea i ina le olaga atoa. E. Taimi e toe lele mai ai lou toloa ma e toe lele mai i le vai. E. Ioe, ia lea la u faatalitali. Ae la ua leai se mea e tu ai le vai. Vaavaai atu i nisi o tusitusiga, ua i ai le fuafuaga mamao a le kamupani foi lea le faletalimalo lea Agri e fai paaga ma se tasi o vaalele. Pe ua oo atu i le Kapeneta se fuafuaga, ia ae pei lava o lea e tau vaavaai atu e lilifa lava i le mea lava lea sa e taumafai i ai ma i nai turisi foi e malaga tuusao atu mo le manuia o lo tatou atunuu. Ia, ou te iloa o se mataupu e fitoitonu i le Afioga i le Minisita o Vaalele. E. Tatou Samoa Airways, ia, ma le company ma le tatou aviation. O laua na ou te iloa e le o toe mamao, ia ae momoli ni tulaga o pepa taua mo le silafia e le faigamalo. A o le tapenaga ia i lau faalogo la e tapena. Manaia. Te fai atu ai nei, se tatou tapuaia faiva o le atunuu. Manaia. A o le mea lenei o le faiva ae tautaulia, ia, ma le autu lou ulu ma le tele o le faafitauli. Oi so. Aga faapei, aga ou, aga o au, aga o au, mi, mi, mi. Oh. Ia, e le iloa la po o fea e iu i ai. A o le a ea na mea sa fai? O a mea sa fai i nei tausaga atoa, o le a le mea lea e tu ai? Na o le tepe la. Ia. Ioe. A o le tefisite lava le mea lea na tatou i ai. A lea lava tatou tefisite i le taimi lenei. Foliga le pisa mai i le taimi lenei e o atu e le o i ai ni faafitauli ma la e mama aitalafu a le atunuu. A o le a le mea lea e i ai? Ia, o lea e kifakifa le faigamalo o le fagupia na inu e lakou. O lea lava e tau fofo ma faasolosolo mea e aso e isi le le ipuvai ae susu ai. Malie lava. Matau atu ua le isi tuugavaa o le teuila, ia, po o le mea ua augatata auvaa, ia, po o le mea o umi ai le polokalame, o le a se silasila a le Malo, o le a se faamoemoe ua. Na ou fesiligia le komiti o le tuugavaa, ae fai mai na o le lua lava vaa na lesitala atu. Ia, fai e loa le tonu o le komiti e tatau na taofia. E pei ona silafia Tapuala, o lea faatoa toe faatulaga a tatou tuugavaa. Malie. E tatau ona toe tapena vaa. Tatau toe tapena uma sa o le atunuu. Ia, ma o le tulaga lena ou te iloa. Ia e... Ua lagagata. E leai, o le a sa i ai lava vaa foi ia na ta momoe, a. E i vaa foi o le sega vao. A. Ia o maua ifo, e pe fe mei taofi atu i le epo sega vao. O faalogo ua le tamaloa e na fau o le sega vao. A. E le iloa la na fai mai le isi aualii mai, o matou maua le tala, nofo le pule o le sega vao ma taofi uma sega vao e lua. Ua leai ma ni vaa o tu uma. E la vaaiga ua sefe foi tupe a le tatou Malo mo le. Ia. Tiga foi. O lea ua i luga o le upega tafailagi ma ua vaaia ua maea ona resitalaina sui tauva o le Vaega Faaupufai ia mo le faiga filifiliga a le atunuu. A o lea ou te vaavaai atu, o lea e i ai ma sui ia e tamomoe tutoatasi. Ia, po o le a se finagalo o lau Afioga? O le a tonu le mafuaaga, ia, ua manatu ai, o le uiga o le faamatalaga lea e tau avatu, ia, aua e lua Vaega Faaupufai lea e, aua lea ua faaleaogaina e le Ofisa o Faiga Palota le isi Vaega Faaupufai. A lea la ua i ai ma isi Vaega Faaupufai fou, ae i ai ma le au tutoatasi. Po o le mea o le a toe tau faaolaola le tutoatasi, ia po o le mea ua logo atu e ono o atu pe a maea. O le a se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono? Ia faafetai mo le fesili. O le anava lava ia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia e tasi lava le tagata e alu i le tulaga o le tiki. Ave le fua. Ioe, ma o le tulaga aloaia lena. O le mau faavae foi e fesili a mulimuli mai ia muamua mai. Malie. O le anava na le tausi ai le tatou Vaega Faaupufai, ma o le tatou anava foi lena. Faigofie ai ona saili sui. Tatou maua ai le manumalo leaga o i ina e le vavaea ai palota. Malie. A tau loa le sui o le Vaega Faaupufai aloaia, o le sui lena. O le aloaia e le Vaega Faaupufai. Ia, ae i ai foi lava sui ia ua manatu lava latou e oo i le tulaga faatutoatasi, ona o le faamoemoe a faapea e uma mai le palota ae manuia le latou taumafai, ia ona agai lea e saili se Vaega Faaupufai e o i ai. Ia, o le filifiliga saoloto lava, Tapuala. Malie. Tatou te le aiaina pe faamalosia tulaga o finagalo o le atunuu. A o mea nei o tutoatasi, e pei sa faatulaga foi lea i taimi o la e tausaili le faigamalo. Ia na alu laia e pei o le ituaiga mea foi lea e faaatoa i ai le numera. A, se mea faapena. Ia, ae o le tulaga lava ia aloaia e pei o le lesitalaina o le tofa ia Ale ma le tofa ia Mauu, ia aemaise foi le tofa ia Tuu. Saini aloaia le tusi e faalauloa ai le Ofisa o Faiga Palota. Sui aloaia ia o le FAST, ma lea la e nei. O a foi taiga finagalo lava ia a sui e o tutoatasi, O le latou finagalo lea. A faapea foi e iu le faiga palota, ae lilifa le finagalo o le itumalo e lagolago se vaega tutoatasi i totonu o le Palemene, o le tofa lena a le itumalo. O ina e le fua i ai le faaiuga e fai. Malie. Afai o le finagalo o le itumalo e le o fiafia le faigamalo, pe lagolago le Itu Agai, ae lagolago le Itu Tutoatasi. Tutoatasi. O le finagalo lena o le itumalo. A o le taimi lava lenei ia, o lea ua tautino le solo a le tamaloa e ala i sui aloaia o le Vaega Faaupufai o le FAST. Malie. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina lau Afioga, tele lava foi nisi o mataupu e fia fesiligia ai lou finagalo. Ae o le manumanu i le taimi aemaise foi ia o nisi o polokalame faagasolo i luga o le EFKS TV. E avatu ia lenei laolao, se toe saunoaga i lau Afioga ma nisi o fuafuaga a le Malo, ia aemaise le teuila lea ua tapena, ia ona faaiuina ai lea o le ta polokalame i lenei tauafiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Tapuala, le aso a taeao o le a faataunuuina ai le feiloaiga aloaia, ia, po o le road show a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le itumalo o le Vaa o Fonoti. Malie. E hola le EFKS i Taelefaga i le ta o le 12 i le aoauli. Ei. Ia, e valaau faaaloalo atu ai le paia o le tatou itumalo i ona tulaga faalupe. Vaa o Fonoti, ia, o le a tatou fesilafai i le aso a taeao i le hall a le EFKS i Taelefaga. Ma tatou fai foi ma fai le tala e uiga i le faamoemoe. Ia, e le tuua lava faiva o Samea, falala foi le matagi i le Niutea, ona o le amanaia e le faigamalo le tapuaiga a le itumalo, se i tatou o atu i fanua e fai se tala. Lea foi na masii mai le falasigata tatou feiloai i le nofoaga tutotonu o le Vaega Faaupufai, ia, manatu foi ua tatau ona sii le matalalaga aua le aso a taeao. Ona manatu lea, faaiu ai i ina le ta polokalame Tapuala. Ia, momoli atu ai moomooga alofa i lenei itula o le afiafi i le faafofoga tapuai mai a si o tatou atunuu. Tafa e fia o le lalolagi, Samoa nei ma atunuu mamao, ia, malo fai o le faiva. Malo foi lo outou onosai ma le faapalepale. Le anava a le tatou Malo, ia malamalama mea uma ma manino. O a foi fesouaiga ma le laufaleaina, le laumea toli e savili, fua e lou ulu, ia ma upu ma tala o lo o feleleai i le tala a le tai ma le uso. Ou te talitonu Samoa, o la e i ina le tofa. Ma ua ilo foi Vea ma iloa Taia i mea uma o lo o faagasolo. Ae faamalulu atu i lenei afiafi pe afai e siita se tala, ona o le taumafai e faapulapula pea le faaoloataua ia ma le tulaga o upu faifai ma upu o lo o agai mai pea i le faigamalo. Faigamalo filifilia a ai? O le faigamalo filifilia aloaia a Samoa. Pola puipui ma lio ia ma vaai tulaga uma ia tausisi pea le mamalu. Peitai, afai e laaloa se faamatalaga i lenei afiafi, ia lafo ifo i Fogavaatele ma nuu e le o i ai ni tagata o nonofo ai, ae tepa taulai le faigamalaga mo le lumanai. Manuia tele lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Alofa atu Tapuala, momoli atu le agaga faafetai tele i Susuga i le Toeaina le faaavanoaina o lona taimi, aemaise foi le Taitaifono o le tatou aiga lagolago, aemaise foi le Afioga i le Taitai aua le Samoa ua Tasi, ia ma tatou au tapuai aua le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Maua foi le soifua manuia i le tatou leitio faasalalau ma le televise faasalalau a le TV a le EFKS. A ia maua se malologa filemu a Samoa i lenei itula afiafi, se i maulia taeao aena i le vaiaso fou, tatou toe fesilafai foi lea. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Ia. Malo faafetai. Manatu le tapuaiga a le atunuu lele ua tu mai lagi le laga i le taumafaiga ina ua faaeva le lautifa o le tanoa faalele i lana afioga i le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laulele Malietoa Leuatea Polataivao, o le afioga i le Minisita Faatoaga ma Faiga Faiva. Aua lava ia le tapenaga o se tali atu i le atunuu e tusa ai o fesili mataupu o lo o laualuga i talanoaga o saunoaga ia aemaise foi o tala lealea i totonu o si o tatou Malo. Faafetai mo lou taimi lau Afioga, e ui lava ina tele lou tuatuanoa, a o lea lava e te manatu mai i le tautua le EFKS TV, ia ma le polokalama lenei o le Soalepule. Faafetai foi i le auaunaga a le SUS, ia faapea foi le Samoa Ua Tasi, ia o le Rick House, o le Arco Chemicals, o le Moatoga, ia ma le toatele o le malu o le tatou atunuu o lo o lagolagoina le tatou polokalama lenei o le Soalepule. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou. Manuia le faamoemoe i le aso a taeao a le Faigamalo, manuia le Faigamalologa Samoa, manuia le laulau o le Fonotele ma le tapuaiga a le Ekalesia. Ae soifua ia, manuia lenei po. Manuia le afiafi, fa soifua. Soifua ia.